Le Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni Januarius Mungpi le Cecilia Lengnute i nungak le tangval hun a bei ni le pawlpi sungah innkuan nuntakna tawh Pasian nasep a kipat ni in ah, hih bangin ah thungen khuan hong pia hi. I biak Topa Pasian le inntek Topate, hih lai-a om Topa teng khempeuh le kei thungen ding a ngai-a a zui pah ding no teng khempeuh tungah zong a masa pen in ah lungdam hong ko ing. Tuni pen i pawlpi a dingin ah ni thupi ni mahmah hi. Hih sakramentu kitenna, sakramentu piakna i cih pen a siangtho kitenna, sakramentu sanna pen thupi mahmah in, ni thupi mahmah ni hi a. Tua bek tham loin tuni nipi khuavak ni, zan ni in ah Kha Siangtho Pasian hong kumsukna pawi i bawl hi, Pentecost pawi. Tu in ah Kha Siangtho Pasian kumna, zan ni tua pawi bawl khin, tuni in ah Kha Siangtho Pasian tawh kidim in, i pawlpi mahmah in zong hih i biakpiakna hun sung in ah nipi khuavak ni pen Kha Siangtho Pasian pawi ni in ah na ciapteh hi. Tua khit teh tuni mahmah in ah leitung buppi i pawlpi in ah bangin ciamteh hiam cih leh Mary, the Mother of the Church ci in ah Tonu Maria pen pawlpi i nu ahihna pawi i bawl ni ahi hi. Tua pawi i bawl ni in ah tuni in ah hih i sanggamte nih in ah kiletthatna hong sang ding, kitenna sakramentu sang ding ahih manin nakpi tak lungdam hang. Bang hangin ah Tonu Maria in ah pawlpi i nu hiam, pawlpi i nu ahihna pawi i pawlpi in bawl hiam cih leh, amah sung panin ah a tapa ahi Topa Jesu hong piangkhia ahih manin pawlpi in ah Pasian nu la hi, pawlpi i nu la hi ci in ah Tonu Maria tungah zahtakna na pia hi. Tua ahih manin ah tuni kitenna sakramentu a sang ding a diakdiak in ah hih Leknu zong ci mai ni, amah pen pawlpi i nu ahih nangin zong amah sung panin ah Tonu Maria in amah sung panin mi khempeuh a tankhia ding Topa Jesu a piansak mah bangin mate, amaute sung zong pan tua bang mi a piang dingin ah i lamen hi. Tua pen i pawlpi i kiletthatna sakramentu i ngimna bulpi ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah amau pen nungak le tangval hi nawn lo, a min a pheihsa tungah Tang Lia kici pen maw. Tuate pen den zing khawng ciang laina tuate tua at nawn lo ding, pa ahih kei leh nu hi ta ding mate. Tuni min khelna pawi hi lo dia. Tua khit teh amaute in ah mi mawkmawk hi nawn lo, innkuan siangtho, Pasian nasem dingin a ki-ap ni hi ta hi ve. Hih Pasian nasepna pen nam tampi om in ah amaute in ah innkuan sung panin ah Pasian nasem ding. Pasian in ah kitenna sakramentu a sangte tungah bang tavuan pia hiam cih leh mihing bawlna tavuan pia hi ve. Tua ciang eite pen kuan nang hong bawl hiam cih leh Pasian in kei hong bawl hi i ci tek hi. Pasian in hong bawl pen man hi. Ahi zong kua tungtawn a hong bawl hiam cih leh i nu le i pa tungtawn a hong bawl. Tua ahih manin ah tuni in ah amaute in ah Pasian nasem a kipat ding ni ahi hi. Tua in ah a lungdam huai mahmah hi. Tua khit ciang ah hih kitenna i a bulpi in ah ci ni, bang hiam cih leh the nature of marriage ci in ah, tua in bang hiam cih leh unity and indissolubility ci in ah, kipumkhatna, a tawntung a kikhen ngei lo ding cihna hi. Tua khit teh bang hangin ah kiletthatna sakramentu kisang hiam cih i et leuleu ciangin ah, the purpose of marriage ci in ah i pawlpi in ah kitenna sakramentu a piakna in ah, a masa pen in ah for the good of the spouse ci in ah, amau ngel nupa ki-itna, kilahna, amau ngel i nopsak nading, khat le khat kihuh nading. A nihna procreation ci in ah, tanu tapa neih nading. A thumna ah upbringing of the children ci in ah, amau tung sung pan ah a piang tanu tapate Pasian thu tawh nuntakpih ding cihna hi. Tua ahih manin ah hih kitenna sakramentu pen thupi mahmah ahih manin pawlpi in ah, pawlpi ngeina sungah a sang dingte in ah a tawm pen kha 6 sung Pasian thu sin ding ci hi. Tua in ah en kha 6 sung i sin hiam bel thei lo. Bang hang hiam cih leh khangtawn a i zuih ding ahih manin ah a tawm pen kha 6 sung sin ding ci in ah zong thu hong pia hi. Tua hi in ah hih zuih ding thu pawlpi i ngimnate i theih tak ciangin ah kitenna i a manphatna i phawk semsem ding hi. Tua khit teh innkuan nuam i cih tua sungah hong piang ding hi. Tua ahih manin ah nambat khatna i ki-it kingaihna pen tu-in ah bang tawh genteh nuam leuleu hiam cih leh, hih Topa Jesu in ah pawlpi lutang hi-in ah a pawlpi a pumpi a zi pen pawlpi ahih manin ah tua pawlpi pen nu pawlpi a kici ahi hi. Tua ahih manin kikhen thei lo cih manin lutang le gawng a kikhen theih loh mah bangin, ci pumpi a kikhen theih loh mah bangin, Topa Jesu le pawlpi a kikhen theih loh mah bangin zi le pasal zong kikhen lo ding hi ci. Tua ahih manin ah i kiciamna sungah zong sacrament is a covenant ci-in ah kiciamna teci pan ciangin ah bang hiam cih leh, kiciamna pen nam tampi tak om in ah Mangpau in en lehang promise ci-in ah khat le khat tua ni tua ni-in ah kiciam, koi ah kimu ding ci kiciamna. Tua pen i ciam pen le zong tua a kiciam nih kithukim le kikhel kik thei. Contract ci ni, inn lam ding khawng contract a pualam nasepna zong kiciam in ah tua ni tua kha sa, zua satan sa chok bawl in ah kiciamna om in ah tuate pen a kiciamte kithukim kik le kikhen kik thei. Ahi zongin ah hih sacramentu i cih pen covenant ci-in ah amau ngel a kiciam banah Pasian mai, pawlpi mai, siampite mai-ah a kiciam ahih manin ah tua pen kikhen kik thei lo. Tua manin tu mai sim Lai Siangtho sungah Pasian in a gawmsate kuamah in khen kei ta hen a cih tua hi. En khen thei nawn lo. Bang hang, ei bek hi nawn lo, Pasian tawh kipawl covenant. Tua manin ah tua amaute ki-it kilemna, amaute lungkimna pen Pasian in a thukimpih a, Pasian kiang a ki-ap ahih manin ah amau ngel lungkim takin ah ei hong ngai nawn kei ci phial zah Pasian in ah phal nawn lo ding. Tua pen kiciamna, sacramentu covenant a cih tua hi. A kikhel thei lo. Tua ahih manin ah amau ngel zong siampite in ah dong dingin ah hih pasal kiangah na ngei a om hih Cecilia tenpih dingin na deih hiam? Na nek uh leh ne khawm, na gawlh leh na gawl khawm cih bang nang dong ding ahi ve. Tua pen, tua kiciamna pen a lungsim pana mi i a gawm hi lo ding, amau i lungsim pana a piang tawm tawh a kiciam, tua pen Pasian thu i sin in ah thei khin ding hi hang. Hih a kitengsate zong tampi in thei khin ding leh a kiteng lai ding mate, hia nungak tangval tam mahmah lai. Tuate in ah Pasian thu i sin ah i zuih mahmah ding a thupi hi. Tua khit teh amaute in ah tua zong lungsim takpi tawh a dawn ding leh khatvei tua dan a kiletthatna mah, a Topa in a kiteng dingte dong in ah, tenpih dingin na deih hiam ci-in ah, a tua a kiciam dingte in dawng pak lo ahih ciang a, a ngiat in ah, deih mah ing ci ve, deih mah ing ci ve ci-in ah. Tua khit teh, a tua ci khit teh, a tua a dawn ma a, a nungzuite khat in ah, deih mah ing ci mawk in ah. Tua zong ong lo maw. Amah a deih khinkhian na hi tua. A kiteng dingte a kigawm dan hi tua khin ah. Cih dan khawng tu-in ah leitung bup ah amah in ah a it pen, a ngaih pen pah ding. I kingaih laitak a pen bang kici ding hiam cih leh, i mawhna kizongzong ding ci-in ah, tu-in ah a kingaih laitak, a kingaih hun a man khin hi ta, tu-in ah kiten hun hi ta hi ta, tua khit ciang a kingaih laitak a a hoih lohna teng, ka zi pen nuak hat that a ahi zong mate, kam tam lua ahi zong, ka pasal pen zu nene ahi zong, mi tawh vak hat ahi zong, tua teng pen theikhol sinsen ding maw, lai a ciamteh ding, a hoihna, a hoih lohna. Ai tua bang kawmkal pan bang hang a it a ngai ka hiam? Tu-in ah Mungpi pan leitung bup ah nungak a muh pen tawm nawn lo ding ve, amah bang pen a zin suk a zin tohna tam mahmah. Tua lak pan a hoih a sak pen mah a tenpih. Leiknun zong tua bang mahmah khualzin kawikawi pai kawikawi in ah, tua lak mah pan a hoih a sak pen mah a tenpih ahih ciang, tuni pen amau lungdam mahmah ding ahi ve. A yang khatvei, Father Dominic Topa Lang tawh kiciam ni in ah, nupate kitawngtawng cih mawk pen bang hang a kitawngtawng hi ding hiam? A it a ngaih khat tawh omkhawm leh a lung a nuam mahmah ding kim lai ci-in ah kikum in ah, tua leh ka ngaihsut uh a phi ka upmawh uh ka gen uh, ko bel a thei hi lo e, amah upmawh uh. Hi in ah ka upmawh ka gen uh pen bang hiam cih leh, pawlkhatte pen a ngaih taktak tawh kiteng kha lo in ah, a ngah peuhpeuh tawh kiteng hangin ci mawk e maw. Hi in ah, tua zong amah i ngah peuhpeuh tawh kiteng hi leh bel i kimuh hang zong kilungkim khol lo ding ahi maw. A yang i ngaih taktakte mah tawh a kiteng hi ding. Tua man a pawlpite in ah a ngah peuhpeuh tawh kiten ding deih lo, a ngaih taktakte tawh kiten ding deih ahih man a, khanguk sung bang Pasian thu sin ding hun hong pia ci ni. In en bel khang uk hun i ngah hiam thei lo, kum bangzah, kum 20, kum 30, tua na bang gel bang ko muaina kum 20 val hamtang ding ci leng mate, kum 21, 25 kim khong maw. Tua kim pawl sungah Pasian thu sin hun ding pen khang uk sung a pia zo hiam, pia zo lo hiam thei lo maw. Topa te bel dong ngam khang ina. Amah manin gen kha ding ahi ta maw. Pawlkhatte bang pen zi nei ding kiletthatna sakramentu a sang ding takpi pen ni khat khawng ciute na gen khol ziau in Topa ten pia ngam kei le heh nuam pian lai. Amau a ding hi zaw hi ve, Topa te a ding lo maw. Tua hi na cinopna ah dena i gente i kingaih laitaka a hoih lohna kimuhte pen i kiten khit teh tuate hong pai pah zatzat ding e. Ei, zingsang a mei tawh ding kua? Nang va tho, nang va tho ci ding. Aw, ka zi pen zingsang thawh hat lo ci ka theihsa hi, maisak ing ei ci pahpah lel ding maw. Amah i kiten khit teh kilaih thei nawn lo, kiciamna a man hi ta hi cia maisak ding bek om lai. A dang bangmah om nawn lo. Ka theihsa maisak ding hi ziau maw. Tua hi na, tua khit teh zan hala i sim, ninga ni a i sim Lungdamna Lai Siangtho, John a lian 21, a neu 15 pan sim leuleu le hang. Topa Jesu in ah Peter kiang bang na ci hiam cih leh, Simon tapa Petro aw, kei nong it hiam? Hih a dangte khempeuh hong itna sangin kei nong it hiam ci lailai mawk ahi ve. Nak khauh pai mate. Topa Jesu a it pen ding bek mah ut ahi ve. A hiang aman pen a dangte itna, a dangte in amah bangci it cih pen Peter in thei lo ding ahi ve. A hiang Peter in zong pen aman zong it kisa lel ahih ciang, kong it mah hi ci pah mawk ahi ve. Nih vei dong leuleu, muang pha lo. Dah pian a bang hanga hong dong teitei tam maw ci. A thum veina teh kong it lam zong nang na thei hi ci kei ta mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Peter in ah kiangah Topa Jesu in bang ci, ka tuute na cing in, na kem in ci. Cinopna Mungpi in zong bel leknu khia bangtan bek dong tam thei lo. Nungak dang khempeuhte in kei hong itna sangin nang in hong itna, nang in kei hong itna a lianzaw hiam? Hih dotna a thupi penpen ahi maw. Nungak dangte in amah a itna pen leknu in zong thei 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 lo thei mate. Ahi na, ahi a, ama itna, aman pen a dang khempeuhte sang amah a it zawk nak leh it mah in a cih ngam kul ahi ve. Ciang hi a, Cecilia leknu in zong Mungpi kiangah ci leuleu ding ve. Pasal dang khempeuh in kei hong itna sangin nang kei nong itna a lianzaw hiam? A cih ngam kul ahi ve mate. Te it mah ing a cih leh no bel bangtan bek kidong ding thei khang in ah, ka tute na cing in, ka tute na kem in, ka tute na vak in mah i cih kul ahi ve maw. Tua hi in ah, hih munah en leng theological meaning cin a Pasian thuthuk ah, Topa Jesu in ah Peter kiangah kei nong it hiam ci, it mah ing ci mawk ahi ve. It ing a cih teh, kei hong vak in ci peuhmah lo, ka tute na vak in, ka tute na cing in, na kem in ci. Tua hi ciah hih pen innkuan sungah thupi ka sak mahmah khat ah, Mungpi in zong, ei, Cecilia leknu aw, nungak khempeuhte hong itna sangin, kei hong itna sang nang kei nong it zaw, hong it mah in U Mung aw a cih khak leh mate. Ka tute na cing in, ka tute na kem in, na vak in ci leh. Tua a tute a cih ding pen amah kua hiam cih leh a innkuanpihte hi ci ciat ahi ve. Hih pawlkhat ten thu a ngen ciang pen, ei pen a nu a pa it a pai hi lo a, amah it bek a pai hi a, nu pa tawh kisai kei ci mawk e maw. RCA sungah tua bang hi peuhmah lo. A it penpen a pasal hi mah. A hiang kei nong it leh ka tute na kem in. Ka tute a nu a pa zong a it kul ahi ve. Tua mah banga, pasal in zong a zi a it leh amah tawh a kizom khempeuh zong a itpih kul mikmek ahi ve mate. Tua hi ciah ken amah bek it a dangte tawh kisai lo cih om thei nawn lo. Catholic pawlpi innkuan nopsakna i cih pen tua hi ve. I it khat bek hi lo in ah, i it leh tua a itte zong itpih ding. Ahi hang khat veivei ciang a nawngkai khat ah i lawmpate khawng in zu it mahmah leh a tua en va itpih kei ding cih zong hi lo sam maw. Ahi na leh phekap khawng uk mahmah ding in ah, ka lawmpa uk mahmah ciang ken uk hihpih ning ci hi thei lo. Tua hi in ah cihnopna ah mawhna a piangsak lo ding khempeuh pen amah itte itpih ding, kithukim ding, hoihtaka na sem ding cihna hi. Tua khit teh hih innkuan sungah a nopsak penpen in ah Pasian tawh a kipan ahih manin Pasian mah nambat khat a koih kul ding hi. Catholic pawlpi sungah i thupisak penpen in bang hiam cih leh faith, hope, love cin upna, lametna, itna, ngaihna. Tua kikalah hong buaisak thei den pen in bang hiam cih leh, den a i cih mah banga itna a lian pen loh hang hiam, itna zah mi a kimuang ahi ve. Kei bang pen no teng it mahmah ka hih ciang teng lakah kei mudah pen khat zong om lo ding ci a mah khan ngam kai ve. Zeten hong dong leh hi mah hi, hih teng lakah kei mudah om lo ding hi. Tua bangmah a en zong a man a zi a it nak le pasal in zong ka zi in pen cikmah hun in ah kei hong mudah ngei lo ding hi, ti sangphauh ngei lo ding ci upna a neih ci pen hi kul. A zi in zong ka pasal mah man numei dang khempeuh sang kei it zaw hi. Tua ahih manin ah tisa phauh ngei lo ding hi ci upna a neih kul. Tuate amau zong ka zi in tua zang muang buang ngaihtakin zong ka pasal tua zang muang ngaihtakin zong tua ban tisa ka neih kul ci a neih kul hi. Tua ahih manin ah innkuan sungah ahi zongin nasepna sungah mun khempeuh a buaisak penpen in ah tanti ah seih cin kimuan lohna hi ve. Pasian tungah zong i muan phat loh ciang thu a kingen lo hi mawk ahi ve mate. Hi na sau hia? Pasian muang taktak leu cin Pasian in innkuan sung kilem nading hong pia thei hi. Cidam nading hong pia thei hi. Pil nading hong pia thei, hauh nading hong pia thei ci leng pen tua Pasian pen i a deih loh kih lo ding, amah kiang thu kingen ding ahi ve. Thungen lo i cihte pen tamzaw pen Pasian a muang lote, a um zo lote. Tua banah Pasian in ah na khempeuh bawl thei kei hong mu hi cih i up kei le bel, i muan kei le bel, Pasian zong ki-um lo ding hi ta. En, i mittanga mu lian thei lo, mi tungtawn beka i muh ahih ciang i muhna tawh a kikhensat hi mawk ahih cianga i upna tawh, tua ciang tua upna mah i neih kul. Tua ahih manin ah i upmawh bangbang in ah na hong musak thei ahi ve. Gentehna in ah khat veivei kingaih khit ciang, kiten khit ciang, kize-et thei in ah, ka zi in hong it takpi mai tam, ka pasal hong it takpi mai tam cin, muanlahna tawh i kize-et leh i et dandan mah hong ki-en mawk a, kimu mawk ahi ve. Tua ahih cianga mi bang pen i et tak ciang pen i et nopte bek mah kimu ahi ve, i muh nopte bek mah kimu. Hih lai mun santak mi tampi om a veka kimu lo lai mate. Kei zong na mai uah kong din hang no hong mu nuam kei leu cin mu lo ding hi lai ve. Nong et taktak le pawlkhat in ei, a sam kang ei ahi zong mate, vom ei ahi zong, a sam tom ei sai. Den ca ciah ngei nga din kidong din tuni a thungen Topa pen a sam tom maw sau ci leng a thei lo om lai ding mate. Tua bangmah i ette bek kimu ahih cianga nupa kal sung zong i ette bek i it, itna tawh i et leh itna mu ding. Muhdahna tawh i et leh muhdahna mu ding. Tua kikalah i kimuan kei leh a phisian nading a phi om nawn lo. Tua ahih manin ah tua kikalah bang hiam cih leh upna, Pasian um ding, ei kikal zong um ding. Tua ahih manin kuamah in khen kei ta hen a cihte lakah amau ngel a bulpi hi. Tuna zong kuaman gawm lo, amau ngel kingai mate. En i khen nop hang zong khen zo lo ding. A dangte a tuh nop hang zong a ei teng lakah a tuh lo ding om sam khang mate. Amau a mel i et ciang. Ci bang. A pasal zong pen hia, nungak ten zong a ngai bangbang ding hia, mai kilai zong. Hi na amau ngel bel menta menta mi ahih ciang bel lau ai maw. Tua ahih cianga eite na i ngawm lah hi lo, ahih cianga amah zong khen zo lo ding, ahih a taktakte amau ngel in ah na kingai khinkhian peuh lo, kuaman khen zo lo ding. Tuate nopsakna i cih zong ki-itna pana nopsakna a piang hi na, tua itna a khan nadinga nisima hanciam ding, thu ngen ding cih hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah innkuan thunget ngenkhawm ni. Pasian mah tawh i kop kei leh a dang khempeuh pen leitung mite in ah hih zo lo. Tua khit teh tuni mahmah zong hih mopawi ding zong i geelna tampi tak om ding. Ahi zongin ah i ngaihsutsut ciangin ah i geelna khempeuh sangin ah Pasian hong deihsakna pen thupi zaw hi cih zong i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin ah a tawpna ah Topa Jesuh in ah a deih ngenngen in ah ngah lo ahi ve. A deih a ngetnget a ngah loh pen bang hiam cih leh, Pa aw, ka dawn ding hai tawh hong kipelhsak in ci-in ah ngen ahi ve. Ahi ah bang ci-in, ahi zongin nang deihna bang hi ta hen ci tete. Tua ahih manin ah ei a dinga ei i deihna tampi a om hangin ah Pasian hong thukimnahpihna pen a hoih pen hi. Tuni-in zong amau nupa inntekte in ah a geelna tampi om ding hi ta leh Pasian in tuni tua zah ciang thukimpih pen, Pasian thukimpih pen a hoih pen hi. A ni mahmah zong ni thupi ni teel thei sese mate, a teel mahmah hiam, ahih kei leh Pasian a thukimpih ngiat hiam. Tua ahih manin ah ei i deihna sangin ah Pasian in ei hong deihsakna pen a tawntung thupi zaw hi cih phawk in ah i nuntaknate sung Pasian piak bangbang letkhan siam ding. Tua hi peuh leh innkuan sung zongah itna nei ding in ah, tua itna a khan nadinga hanciam pah ding. Tua Tua khit teh nambat khatna i lungsim mahmah ah bang nei dia, Pasian thu zuih nopna lungsim nei dia cih mah bang in ah, khat le khat ki-it ding, tuate ta neih nopna lungsim, a nei thei lote bel phamawh lo ci ni. A nei thei pipi ding a naukhak lo ding. Tua khit teh a piang tate pen Pasian thu pattah ding, tua pen a thupi penpen hi in ah, Pasian thu nambat khat in koih peuh lehang a dang khempeuh pen a hoih in hong piang ding hi. Tua ahih manin ah hih leitungah a nopsak penpen i cih i ngaihsut ciangin ah pawlkhatte in ah hauhna, ahih kei leh pilna, ahi zong a tuamtuam kingaihsun hi. Ahi zongin ah nopsak penpen in ah bang hiam cih leh Pasian it in ah eite khat le khat a ki-it pen a nop pen hi. Tua ahih manin ah itna kilak ding. Tun nitak mahmah pan a kipan thu ngen khawm ni mah ci pah ciatciat ding mate. Thu ngen khawm ni, Pasian nambat khat a koih ding. Tua khit ciangin ah a tawntungah itna tawh bang hong hihsak thei ding ka hiam? A hih theih leh hih a dangte nu a zang diam bel thei lo. Zingsang a thawh sim a, u aw, bang tuni bang sepsak ding ka hiam? Ahih kei leh ngaihno aw, a pasal in zong mate, ngaihno mah ci ding hiam thei lo maw? Bang sepsak ding ka, aman a zi lungkimsak ding, a zi in a pasal lungkim nading bek a hanciam ding. Tua hi leh a tawntungah nuntak nuam ding hi. Tua ahih manin ah ei a dangte khempeuh in zong Pasian in a gawmsate kuaman khen kei ta hen ci ahih manin ah, eite in ah amaute a kikhensakte a pha lo ding, amaute itna a kipsak semsem ding le thu a ngetsak den ding, amaute i nuntak zia zong Pasian deihna tawh kituak i sak kei leh a lamhilh dingte hi hang cih zong phawk in ah, eite khat ciat in zong tuni a i kikhopna panin ah amaute i a pawi i simna, i muakna, i lungdampihna in ah zong amaute nuntaknate zong Pasian thupha a san semsem nangin ah a panpih mimal khat kimciat i hih zawh nangin ah zong hanciam ni. Tua ahih manin ah i biak Topa Pasian in hih a kiteng thak ding, sakramentu a sang ding nupa thakte tungah thupha hong pia hen la, tanu tapa tampi nei in ah, mipil misiam, pawlpi ading, gam le lei ading, khua le tui ading, mi khempeuh ading in ah, amau nupa a kizat theih khit banah, amau sung pan a piang lai dingte zong mite Pasian in thupha hong piak nangin zong i vekpi in thu ngetsak ciat ni. Tua banga i zawh nangin zong i biak Topa Pasian in amaute le ei mimal khat kimciat tawh thupha hong pia ta hen. Nakpi takin lungdam ni.